Tentunya Anda akan merasa sangat nyaman apabila terbebas dari hal berikut: tenggorokan gatal, sesak nafas, batuk kering, atau batuk berdahak. Bebaskan diri Anda dari masalah pernafasan dengan mengkonsumsi madu gurafit. Formula terpercaya, mengandung bahan-bahan alami yang teruji secara klinis oleh Badan POM dan sudah mendapat sertifikasi halal dari MUI. Madu gurafit sudah banyak dikonsumsi oleh masyarakat Indonesia dan dipercaya dapat mengatasi permasalahan tenggorokan dan pernafasan. Segera klik tombol di bawah ini dan dapatkan harga promo menariknya.